Jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōnke kōm maroñ bar itok iṃaan mejaṃ bwe kōmin kabuñ im nōbar etaṃ. Irooj Jema ilañ, ij jar im lewōj iien service in aṃ Anij bwe kwōn jilkintok aṃ Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe aolep ta ko kōmij kōṃṃane Irooj Jema ilañ ren itok jān eok. Irooj, ij jar bar juon alen bwe kwōn im lewōj rikaki in jemām ilo an naaj deliver e message in ñan kōm Irooj. Kōṃṃan bwe kōm naaj mour kake Irooj Jema ilañ. Ij jar im lewōj aolep rein im renaaj kobatok ilo jọteen in rainin. Rein im rej itok wōt ilo iaḷ kein aer Irooj Jema ilañ bwe kwōn pād iṃaan im kōjparok Irooj Jema ilañ. Rein rej tuning in Irooj, barāinwōt kwōn pād ippāer. Kōjeraaṃṃan iien service in aṃ ilo jọteen in rainin. Pād ippān music rein Irooj Jema ilañ. Letok ñan er jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt Irooj Jema ilañ ilo aer naaj worship Irooj Jema ilañ im lead e kōm Anij. Irooj, bar juon alen ña ij jar im lewōj iien service in aṃ bwe kwōn kōṃṃan bwe kōmin mālu iṃaan mejaṃ. En mālu service in aṃ iṃaan mejaṃ. Āindein ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs, ij jar im ba koṃṃool wōt. Aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Amen. Eḷap aṃ tilje ko Irooj, juṃae ro rej jerọwiwi. Im tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Kōṃṃan, eḷap aṃ tilje ko Irooj. Eḷap aṃ tilje ko Irooj. Juṃae ro rej jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. O aṃ jouj eḷap ḷọk. Aṃ jouj eḷap ḷọk. Aṃ jouj eḷap ḷọk. O Irooj. Aṃ jouj eḷap ḷọk. Ilbōbok in bōtōktōki. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O Irooj, kōṃṃan jilkinṃaan, eḷap aṃ tilje ko Irooj. Eḷap aṃ tilje ko Irooj. Juṃae ro rej jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O Irooj. O aṃ jouj eḷap ḷọk. Ilbōbok in bōtōktōki. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O, bar juon ippān doon, armej ro an Anij. Eḷap aṃ tilje ko Irooj. Eḷap aṃ tilje ko Irooj. Juṃae ro rej jerọwiwi. Tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷaio Irooj. Jeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O Irooj. O aṃ jouj eḷap ḷọk. Ilbōbok in bōtōktōki. O aṃ jouj eḷap ḷọk. O keememej, Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej allōñ ko aṃ Irooj. Irooj keememej. O Irooj keememej armej ro aṃ, keememej ro nejim, keememej kalliṃur ko aṃ Irooj. O aṃ jouj eḷapḷap, o aṃ jouj eḷapḷap, o aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. O aṃ jouj eḷapḷap, ilbōkbōk im bōtōktōki. O aṃ jouj eḷapḷap, O Irooj. Koṃ ajeḷ kōn ṃaal ilo itōnọ. Ilo itōnọ, ilo jikin ālikin. Ijo aelōñ ḷọk kwōj pād. Ilo itōnọ, ilo awa elu rej kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eḷapḷọk. Ilo itōnọ. Ilo itōnọ, ilo jikin ālikin. Ijo aelōñ ḷọk kwōj pād. Ilo itōnọ, ilo awa elu rej kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, jeḷā kōn ṃaal ilo itōnọ. Ilo itōnọ, ilo jikin ālikin. Ijo aelōñ ḷọk kwōj pād. Ilo itōnọ, ilo awa elu rej kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, armej ro an Anij, ilo itōnọ. Ilo itōnọ, ilo jikin ālikin. Ijo aelōñ ḷọk kwōj pād. Ilo itōnọ, ilo awa elu rej kōttar wōt eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, pād doon. Jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ña ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, ikōṇaan uññūr eok. O, ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ñe jetōbōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ñe jetōbōn Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Ñe Kūtbōl Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Come on, ewōr anjọ. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo neba. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Ij ebwi ilo Jetōb, ebwi ilo Jetōb an Irooj. Ij ebwi ilo Jetōb, ebwi ilo Jetōb an Irooj. Come on, tuwaak ilo rebam. Ij tuwaak ilo rebam, tuwaak ilo rebam Irooj. Ij tuwaak, ij tuwaak ilo rebam, tuwaak ilo rebam Irooj. Come on, ettōr ilo kijeek. Ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. O, ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. Ewōr anjọ. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo neba. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Nōṃba jikin anjọ. Ñe kūtbōl Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Come on, nōṃba jikin anjọ. Ñe kūtbōl Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. O, ñe kūtbōl Irooj ej ṃakūt, aet ewōr anjọ. Hallelujah. Aet, kōmij pād ijin kōn anjọ. Kōmij pād ijin kōn kwaar bōk anjọ. Kwaar bōk anjọ. Ij ebwi ilo Jetōb, ebwi ilo Jetōb an Irooj. Ij ebwi ilo Jetōb, ebwi ilo Jetōb an Irooj. Ij tuwaak ilo rebam, tuwaak ilo rebam Irooj. O ij tuwaak ilo rebam, tuwaak ilo rebam Irooj. Meron, ewōr anjọ. Ewōr anjọ ilo iọkwe, ilo neba. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Eḷap lañlōñ ej uñūr eō. Ṃae lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād. Ilo aṃ kautiej Anij ijo kwōj pād. Jetōb Kwōjarjar, Kwōjarjar. Iien in ej aṃ karoolḷọk armej rein aṃ. Kōṃṃan bwe Jetōb eo aṃ en eṃṃakūt. bar eok. Ña ij mour, ña ij mour ñan nōbar eok. Ñan nōbar eok, ña ij mour ñan nōbar eok. Ña ij mour, ña ij mour ñan nōbar eok. Ñan kautiej eok, ñan kautiej eok, ña ij mour ñan kautiej eok, ña ij mour, ña ij mour ñan kautiej eok. O, ñan kautiej eok, ña ij mour ñan kautiej eok, mour ñan kautiej eok. 102 aelōñ im in pād ilo aō Kobrak kōm kōn kajoor, ijoke ilo kōm. Kwōn juon unin rent-in-mour, tulọk jān fountain. Kwe wōt aō ri kailōṃṃan. Kwe wōt aō ri kemour. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Karuwainene Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Fill us with your power. Live inside of me. Bar juon ippān doon, welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. Aet, kōmij karuwainene eok Jetōb Kwōjarjar. We are in your presence. Aṃ iien in, itok im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Uñūr armej rein aṃ. Uñūr armej rein aṃ ilo jọteen in. Live inside of me. Jetōb kwōj ruwainene. Kwōj ruwainene. Come on, press in. Ij tōl ilo aō kajoor. Bar juon ippān doon, Jetōb kwōj ruwainene. Jetōb kwōj ruwainene. Eñin unin ad pād jọteen in. Bwe jen ajeḷọk kōj āinwōt jet men in katok emour. Come on, ijo kwōj pād ie. Kōm kōn kajoor. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel, Kiiñ im Kiiñ, im Kiiñ, Irooj im Irooj, iju im raan, jān kiiō. Eo inaaj nebar eo im ñan indeeo. Bar juon ippān doon, come on. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Come on, nōbar e ijo kwōj pād ie. Leḷọk ñan e ilo jọteen in. Aet, ej Kiiñ, ej Irooj, im ejjeḷọk bar Anij ijellọkin. Irooj im Irooj, iju im raan, jān kiiō, indeeo, inaaj nebar im ñan indeeo. Edeṇe ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. Irooj ippān. Hallelujah. Ijaje ewōr jet ear kobatok ilo jọteen in. Bwe elōñ lowaan ṃwiin, elōñ nañinmej ilo ānbwinnin. Im kwōj aikuj kemour an Anij. Ak kwe in jọteen in kwōj aikuj men in kabwilōñlōñ an Anij ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein rej pād ijin bwe ren jar ippaṃ. Kwōj aikuj jar, wōnṃaantak. Come on. Jọteen in ej ñan kwe. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kwaḷọk an aiboojoj. O Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaanḷọk wōt rikaki ro, kōrā in rikaki ro. Jar ippān rein ijin ṃaan. Kwōj pād ilo online. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im kaalikkar kwōj aikuj Anij ilo jọteen in. Irooj, ña ij jar im lewōj aolep rein im rej nañinmej ilo jọteen in. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Ilo etan Jisōs. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Aolep rein rej tune in ilo jọteen in kōn nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Kwōj ba ilo naan kein aṃ kōn ri pitpit ko 39, kwōj bōktok kemour. Im ejjeḷọk pereḷọk wōt ñan jidik. Ejjeḷọk mijakḷọk wōt ñan jidik. Bwe Jetōb Kwōjarjar kwōj pād ijin ñan kemour rein rej nañinmej. Aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Oñūr rein rej nañinmej. Oñūr rein rej nañinmej. Ña ij jar kōn complete healing. Complete healing ilo etan Jisōs. Complete healing ilo etan Jisōs. Bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Men in kabwilōñlōñ en bōk jikin. Hallelujah. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ekwōjarjar. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Ekwōjarjar. Lamb eo an Anij. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar. Eñin āt eo etaṃ Anij. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar. Lamb eo an Anij. Hallelujah. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Ṃokta jān ad jar kōn men in aikuj, ña tōmak ejiṃwe bwe jen jar kōn ta in ej bōk jikin. Jen jar bwe Irooj en bōktok kōjparok eo an ioon aolepen eklejia kein an Kiiñ. Ta in me jej roñ, ta in jej loe, eḷtan pein Anij en bōk jikin. Ilo an ri juṃae itok bwe en juṃae jerbal eo an Anij. Im jouj jenaaj koba ippān doon im jar. Ña ikōṇaan bwe kwōn jar ijo kwōj pād ie ilo ad wōj rally ippān doon im jar kōn kōjparok an Anij ioon aolepen eklejia kein an Kiiñ. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jọteen in. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ij jar kōn aolepen eklejia kein an Kiiñ, kajjojo campus. O, ilo etan Jisōs, ta in me ej waḷọk im ej bōk jikin, Irooj Anij, kōmij jar bwe kwōn surround-i aolepen eklejia kein, eḷaptata eklejia in ilo Celina, Irooj Jisōs. Ta in ej bōk jikin, Irooj, ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ta in me ej kōṃṃan im ej bōk jikin, Irooj, kwōn ukōte ñan juon men eo me Anij kwōj pojak in kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jọteen in, Irooj Jisōs. O, koṃṃool kōnke kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kōmij kūr ñan Anij eo am emour, Anij eo ejjab likjab, Anij eo ejjab penjak mejān, Anij eo ejjab penjak lọjilñin ñan roñjake. Im jọteen in kōmij jar ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ilo ad wōj rally ippān doon im jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok Im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn aolep men in aikuj kein am. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ. Ij lewōj armej in ilo tuanbwijmaroñ. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im jọteen in kōmij kūr ñan eok. Im kōmij jar bwe Anij kwōn jipañ kōm. Jipañ kōm kōn aolep ban im ṃōjṇọ. Jipañ kōm kōn aolep aikuj kein am. Kemour rein rej aikuj kemour, kaenōṃṃan rein rej pād ilo būroṃōj, kōketak rein rej discourage ilo rainin. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, ḷap ej kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Praise God. O ij itok bwe in nōbar Irooj. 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 Ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar Irooj. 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 Ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar Irooj. Hallelujah. Oh. Hallelujah. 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 Oh, ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar Irooj. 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 Ij itok bwe in nōbar e, ij itok bwe in nōbar Irooj. Hallelujah. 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 Nōbar, ij itok bwe in nōbar, ij itok bwe in nōbar Irooj. Wōn eo jej nōbar e? Come on, wōn eo jej nōbar e? Ij tōmak kōjro maroñ in kōṃṃane eṃṃanḷọk jān joñan in. Kōjro ej jab itok bwe kōjro nōbar jea ko, kōjro ej jab itok bwe kōjro nōbar armej, ak kōjro ej itok bwe kōjro nōbar Irooj. Come on, rūkaki Mario bar juon. Ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs. Come on. Ij itok bwe in nōbar Irooj. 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 Ij itok bwe in nōbar, ij itok bwe in nōbar, ij itok bwe in nōbar. Bar juon. Ij itok bwe in nōbar Irooj. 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 Ij itok bwe in nōbar, ij itok bwe in nōbar, ij itok bwe in nōbar Irooj. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Woo. Kwōjeḷā ej juon men in ṃōṇōṇō ilo ad itok im nōbar Kiiñ. Ña ijaje ta eo kwaar kōpooje bwe kwōn itok im leḷọk ñan Irooj ilo jọteen in. Nōbar eo ebbukbuk ke, ak nōbar eo ej itok jān būruōm. Ej ba ña ij Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Kōjeañ aolep lowaan ṃwiin, kōjeañ Pentecost. Ejjeḷọk ri mijak, ejjeḷọk ri jook, ak kōjeañ ri nōbar Kiiñ im Kiiñ. Kiiñ Jabōl en jab jako ad nōbar Anij. Kwe ri nōbar Anij. Kwe ri nōbar Anij. Hallelujah. Kōjro ri nōbar Anij. Ej itok ñan iien nōbar, leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj koṃṃool. Koṃṃool kōnke imaroñ in pād ijin bwe in kautiej Kiiñ eo am emour. Kiiñ eo ej inne, rainin im indeeo. Kiiñ eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. Eto kōmij itok bwe kōmin kabuñ ñan e. Eto kōmij itok bwe kōmin nōbar e. Ij kaṃṃoolol eok Irooj. Im ña ij nōbar eok. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool kōnke imaroñ in pād ijin im nōbar etaṃ Irooj. Aiboojoj im utiej rej ñan kwe. Aiboojoj im utiej rej ñan kwe Irooj. Oh, Jesus, koṃṃool. Koṃṃool, Jesus, koṃṃool. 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 Nōbar etaṃ Irooj. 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 Ej jokwe ilo ña ij lewōj eō in joortak emour. Ānbwinnid aṃ tempeḷ. Pād ilo ña ij lewōj eō. O, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. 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 Aiboojoj. Ijo kōn eok. Hallelujah. Ñan eok Irooj. Iṃaan mejaṃ aō ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Ñan eok Irooj. Iṃaan mejaṃ aō ij nōbar eok. Aet, aō ij nōbar eok. Nōbar eok. Aō ij nōbar eok. Aō ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Come on, ippān doon. Aō ij nōbar eok. Bar juon, aō ij nōbar eok. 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 O, aō ij nōbar eok. Aō ij nōbar eok. Ij nōbar eok. Aō ij nōbar eok. Edeṇe ippān doon, aō ij nōbar eok. Aō ij nōbar eok. bar eok. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jeova. Aet, ej nōbar eok. Ej nōbar eok Jisōs. Hallelujah. Ṃokta jān am jijet reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ im ba ñan e, Anij en kōjeraaṃṃan eok, koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in? Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in pād ijin? Ej juon men in utiej ilo ad itok im kautiej Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jota in. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ itok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak kwōj pād ilo online im ej kab kein kajuon, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ im ba ña ij juon ekāāl, ij kab itok im pād ilo service kein. Im aolepen eklejia kein ilo Northwest, kōm naaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃan tata. Ewōr ke juon ej pād lowaan ṃwiin, ewōr ke ej pād ilo online? Jouj maroñ ke koba ippān doon im leḷọk karuwainene eo ñan kajjojo family ko raar itok ilo jota in. Kwō pojak ke? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco im Pastor Colleen, kobaḷọk president in ad Pastor Judge im karijeran, im rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Betty. Ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle. Koṃṃool kōn aṃ tiljek wōt im itok im pād ilo iien kabuñ kein. Kwōj juon ri jeraaṃṃan kōnke kwōjeḷā ta kwōn kōṃṃane jinoin tata ilo iien ko aṃ, ilo aṃ itok im kautiej Anij ilo kajjojo raan in Wōnje. Amen. Ekwe, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs ilo jota in. Praise God. Jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's, ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im wōn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe aolep baaṃle, King's Kids ej kōṃṃan Allow Him ilo October 30 juon raan. Im koṃ ṃōṇōṇō in donate candy im prizes kwōjerak ilo Next Step table. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table kab visit website www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Ekwe, erkein ej men ko rej bōk jikier ilo wiik in, aolep ren ba raan eo ilju. Raan in Taije enaaj ejjeḷọk service an kōrā. Bōtaab enaaj wōnṃaanḷọk wōt ippān in an ajri, Allow Him. Im enaaj kōṃṃan ilo rodeo eṇ, awa eo ej 6 awa, aolep ren ba 6 awa. Enaaj kōṃṃan ilo 6 awa jota. Im jej invite im encourage kajjojo family. Ñe elōñ nejiṃ ajri, elōñ jibwiṃ ajri, jouj im bōktok er ñan iien in ebajeet, kōnke juon in iien ñan an ajri rein itok im roñjake naan eo an Anij ilo aer naaj likūt ilo būrueir im mour kake ilo aer rūttoḷọk āinwōt jet ajri. Im jej encourage aolep ṃaṃa im baba bwe jouj en invite tok ajri ro repaake kōj, ro ilo jukjuk in pād eo kwōj pād ie, ekwe invite er ñan raan eo ilju. Jikin eo enaaj kōṃṃan ilo rodeo eṇ, awa eo enaaj 6 awa. Im jej bar juon alen encourage aolep bwe jouj en ṃōkaj ñan iien, enaaj jino register ilo 6 jejjet, im 6 wōnṃaanḷọk enaaj jino aolepen ta kein me jej kōṃṃan ilo ippān in. Ekwe, ro me rej jañin donate ñan ajri, ekwe, ej peḷḷọk wōt donation raan eo āliktata ej ilju, ñan aer maroñ in Karōk kobban lowaan ijin kōpooje ñan raan eo ilju. Ewōr jete eṇ ej kōṃṃan in ba amen? Kwe rein ej kōjjeḷā ko. Ālikin wōt jar rainin ewōr juon an eklejia in special meeting. Im jekōṇaan bwe kwōn pād wōt kōn ta in me jej aikuj in kōnono kake, āinwōt juon men eo me aolepen eklejia kein jej ṃaajeke, wōdde jeppele, ebajjeet jerbal kein ren wōnṃaanḷọk wōt ilo adwōj jutak likin vision in ad im kallimjek bwe enaaj bōk jikin ta in im jej tōmak Anij kake. Ewōr jete ej tōmak in ba amen? Kwe rein, men ko jekōṇaan kakeememej kōjwōj bwe ilo wiik in eñin men ko jenaaj kōṃṃani. Ekwe, praise God. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin epojak in leḷọk en ba amen? Ewōr jete ekōṇaan leḷọk ilo jọteen in en ba amen? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Epād Baibōḷ eo aṃ, ālikḷọk ippa ñan Sam 23. Kōjeañ naaj riit 1 eoon laḷwōj ñan 3 im ālikin keṃaanwōj ñan 24 jebta in bok in Sam ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. 1 eoon ej ba ijin, Irooj ej aō jabōt, ij jāmin aikuj. Ej kakkijeik eō ilo meḷaaj in wūjooj ko remaroro im ej tōl eō ñan unin dān ko reḷḷae. 3, ej kakajoor aō im ej tōl eō ilo iaḷ eo ejiṃwe āinwōt an kalliṃur. Keṃaanwōj ñan 24, lañ im laḷ im men otemjej ilowaer rej an Irooj. Laḷ in im ro otemjej rej jokwe ie rej an Anij. Amen. Meḷeḷein juon ṃōttan joñoul ej an Anij. Im ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul, kwōmaroñ in kajjitōk, etke ij aikuj in leḷọk juon ṃōttan joñoul? Kōnke ej an Anij. Kōnke ej an Anij. Ebajjeet, ej ba ijin ilo 24 eoon, lañ im laḷ im men otemjej ilowaer rej an Irooj. Ejjeḷọk men eṇ kōjro ar bōktok ñan laḷ in. Amen. Aolep men ko rej waḷọk ilo laḷ, iuṃwin laḷ im lañ rej an Irooj. Meḷeḷein juon ṃōttan joñoul ej an. Ña iar bar kōnono kake ilo Sunday eo. Ebajjeet, kōnke ej an Anij. Ewōr jete ej errā in ba amen? Im rainin jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ña ij ilọk ilo trip kein im ilọk ñan extension kein im baaṃle rej jino aer kwaḷọk ta ko rej bōk jikier ilo kajjojo city kein rej pād ie. Ak lale ṃōn naan in kalliṃur in an Anij. Irooj ej aō jabōt, ij jāmin aikuj. Ebajjeet, kōnke eo ej kake, eo ej letok. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane āinwōt jet ri leḷọk? Ej tiljek ilo leḷọk. Ejjeḷọk ri leḷọk lowaan ṃwiin. Hallelujah. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Ej tiljek ilo leḷọk. Ebajjeet, ej kiiō ñan kwe im ña bwe kōjro en jeraaṃṃan. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō ilo jọteen in, juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ, kwōkōṇaan leḷọk ilo online, wāween leḷọk im kilen leḷọk ilo online epād ilo screen in ṃaan. Praise God. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Elōñ ke jelikjab jāne? Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Jen jar. Jen jar kiiō. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn armej rein aṃ rej tiljek ilo aer lewōj jān jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan er. Kwōj ba lañ im laḷ men otemjej rej aṃ. Jọteen in kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan kein aṃ. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Ña Irooj ij jutak lewōj mour eo aō ñan eok, ij kōṇaan bwe in jeḷā ankilaaṃ en ankilaaṃ. Ña Irooj, ña Irooj kōjerbal eok. Ña ij mour kiiō, Kraist ej mour ilo ña, ij lewōj eok, lewōj eok make. Ña ij mour kiiō, Kraist ej mour ilo ña, ij lewōj eok, lewōj eok make. Ña Irooj. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ña Irooj kōjerbal eok. Ña Irooj. Ña Irooj. Ña Irooj kōjerbal eok. Aiboojoj ñan eok Irooj. Aiboojoj ñan eok. Aiboojoj ñan eok Irooj Jisōs. Kabwewa Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō ejmaro itok im kobrak eok. O ṃae ie ij obrak im jiṃ. Kabwewa. Bar juon kabwewa. Kabwewa Irooj. Ij kotak. Ij kotak ñan eok. Aō ejmaro. Aō ejmaro itok im kobrak eok. Ṃae iien, ṃae iien ij obrak im jiṃ ḷọk. Ippān doon kabwewa. O kabwewa ej obrak kōn Jetōb eo aṃ. Ippān doon ṃae iien, ṃae iien ij obrak im jiṃ ḷọk. Kabwewa Irooj. Kabwewa ej obrak kōn Jetōb eo aṃ. Ereṇe ṃae iien, ṃae iien. Eñin jar eo am Irooj. Ṃae iien kōm naaj obrak. Kōm naaj obrak im jepḷaak kōn kajoor eo aṃ. O kab eo aō ej obrak. Jetōb eo aō. Hallelujah. Ewōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan Irooj ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Come on, jen lōññan ṃaan, kōnono ñan e, kōnono ñan e. Jubara mama. Ilanla mara. Oh. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Come on, jen joḷọk jidik iien im kōnono ñan Kiiñ. Ijo kwōj pād ie, kōnono ñan e. Juba mama mama. Hallelujah. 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 Ia baba rom romo. O, aiboojoj. Aet Irooj. O, aiboojoj. Kwaar kōṃanṃan eō. Aiboojoj. O, aiboojoj. O, aiboojoj. Kwaar kōṃanṃan eō. Ippān doon, o, aiboojoj. O, Jisōs, koṃṃool. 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 O, bar juon ippān doon, o, aiboojoj. O, aiboojoj. Etaṃ eo, aiboojoj. O, aiboojoj. Ear kōṃanṃan eō. Aiboojoj. O, aiboojoj. O, aiboojoj. Kwaar kōṃanṃan eō. Aiboojoj. Jisōs, koṃṃool. Ej leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Hallelujah. Ilo ad continue, jutak wōt ijo kwōj pād ie. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ālōkḷọk ippa ñan Jemes 4 jebta. Jenaaj riit 7 eoon. Jemes 4 jebta, 7 eoon. Ilo ad continue, jutak wōt ijo kwōj pād ie im kautiej naan ko an Anij ilo jọteen in. Hallelujah. Jemes 4 jebta, 7 wōt eoon. Ewōr jete eṃōj an lo en ba amen. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō, me jea. Kōn men in, Koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij. Koṃwin juṃae tepil im enaaj ko jān koṃ. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōm pojak in roñjake naan eo aṃ ekajoor, eo ej bōktok mour, eo ej bōktok rōḷọk ilo mour kein am. Ña ij jar bwe kwōn seal-i naan in kōm pojak in roñjake ilo būruōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj kōm, ij lewōj kajjojo bōro kein ilo jọteen in. Bwe Irooj, kwōn kōpeḷḷọk būruōm im kōṃṃan bwe kōmin peḷḷọk ñan roñjake im receive ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Eḷaptata ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs im aolep ren ba ippān doon. Okay, praise God. Leḷọk bwijin kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs. Hallelujah. Aolep ajri, pād wōt ippān mama im baba. Don't move until we done. Amen. Kwōn ba amen. Hallelujah. Jọteen in iar bōktok ñan kōjro title in naan in, Juṃae Tepil. Juṃae tepil. Im rainin ewōr juon wōt ad ri-kōjdat wōn ej tepil eo jej juṃaiki im kọkkure jerbal ko an im plan eo an. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe jerbal eo an ej itok bwe en nōṃba juon, ṃoṇe, kọkkure, im kōjepepeḷọk. Ak ta jerbal eo arro? Ej juṃaiki. Aolep ren ba juṃae. Eñin jerbal eo arro, juṃaiki kōn jerbal ko an. Im aolep men ko ej itok bwe en kōṃṃan bwe kōjro en likjab jān kūr eo an Anij. Wōn eo jej juṃaiki rainin? Tepil im enjeḷ ro an. Baibōḷ ej lukkuun kaalikkare im ba ej itok āinwōt juon laion. Ilo 1 Piter 5 jebta im 8 eoon ej ba ijin, koṃwin ekkōl im kōjparok koṃ make bwe tepil ri-kōjdat eo ami ej itoitak āinwōt juon laion eo ej rorror im reitok reitak im lale wōn eo emaroñ in kañe. Kwōmaroñ in ba ej juon naan eo edik. Ak rainin tepil ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepepeḷọk bwe kōjro en likjab jān kūr eo an Anij, kōjro en likjab jān ta eo Anij ej kōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane. Ak imaroñ ke ba ñan kōj wōj, armej ro an Anij, armej ro nejin Anij, Anij ej letok ñan kōj kajoor. Aolep ren ba kajoor. Anij ej letok ñan kōj kajoor ñan juṃae tepil. Rainin kōjro jab tariṇae ilo kanniōk. Jej jab tariṇae ippān armej. Jej jab tariṇae ilo men ko jet. Ak jej tariṇae ippān tepil im eta ko an. Tepil eban jibwe eok. Eban deḷọñ ippaṃ. Eban ijellọkin wōt ro rej kōpeḷḷọk kōjām ñan e, im enaaj deḷọñ im kōjerbal ro rej kōpeḷḷọk kōjām ñan e. Etke aorōk bwe kōjro en kōnono kōn area in? Kōjro, kōjro jab deal ilo kanniōk, ak kōjro deal ilo jetōb ko im barāinwōt ilo arro mour ñan Anij. Amen. Demon ko rej itok ilo bwijin wāween ko ñan nōṃba juon, kapo. Im kōṃṃan bwe kōjro en dike. Im ejjab dike wōt, ebbanban. Im ejjab ebbanban wōt, ak jook. Amen. Eñin jerbal eo an. Ej itok bwe en kapo kōj im kōṃṃan bwe jen dike. Eñin unin ad dike doon. Amen. Im ejjab dike wōt, ak kōṃṃan bwe kōjro en ebbanban. Ebbanban ñan ro jet. O, eṃṃan wa eṇ waan, eṃṃan ṃweeṇ ṃōn. Jino arro ebbanban. Im men eo kein kajilu, ej jook. Area in eḷap an ri-Kristian likjab ie. Ebajeet? Kōnke ejako kajoor eo kōjro en kar apply-ki ilo mour eo ad im kilen jook. Wōn eo ej letok men in? Demon ko. Amen. Jej bwilōñ eita ke jej kōṃṃani men kein? Kōnke jerbal eo an in ej itok bwe en kapo kōj bwe jen dike ebbanban im jook. Amen. Kajjitōk eo ilo wāween bwe in maroñ juṃae tebōḷ. Nōṃba juon, ettā. Aolep ren ba ettā. Bar juon, ettā. Jej aikuj in ettā. Jemes 4 jebta im 7 eoon ej ba ijin, kōn men in koṃwin kōttāik koṃ ñan Anij. Ñan wōn? Ñan wōn? Ñan Anij. Wōnṃaanḷọk wōt, koṃwin juṃae tebōḷ im enaaj ko jān koṃ. Wow. Ewi wāween bwe jen kako tebōḷ jān kōj? Ej mour ettā. Amen. Mour ettā. Naan in ettā meḷeḷein jeḷā Anij. Naan in meḷeḷein ettā mour kwōjarjar. Naan in ettā meḷeḷein mour kōn naan ko an Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kajjitōk eo ilo wāween bwe in maroñ juṃae tebōḷ. Men eo kein karuo, mour kwōjarjar. Aolep ren ba mour kwōjarjar. Etke kōjro ej aikuj in mour kwōjarjar? Kōnke eñin Anij eo ekwōjarjar. Amen. Ewi wāween bwe in maroñ juṃae tebōḷ? Ej mour kwōjarjar. Come on, church. Eñin men eo Anij ej jiroñ kōj bwe jen mour kwōjarjar. Epesōs 6 jebta im 11 eoon, Paul ej lukkuun kaalikkar ijin, koṃwin kōṇak aolep kein tariṇae ko an Anij ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae eta ko an tebōḷ. Ak ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan in jutak. Jutak ilo aṃ pojak. Pojak ñan ta? Juṃae. Aolep ren ba juṃae. Juṃae eta ko an tebōḷ. Amen. Jejjab juṃae kanniōk rainin. Jejjab juṃae juon im juon. Ak eñin men eo Baibōḷ ej ba jen juṃaiki ej tebōḷ. Amen. Imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruōd ilo jọteen in? Ta eo jej aikuj in kōṃṃane ñan juṃae tebōḷ? Paul ej lukkuun kaalikkar ijin bwe jen bōk kein tariṇae ko an Anij. Amen. Jej aikuji kein tariṇae kein. Jejjab aikuj kōn. Jejjab aikuj pakke. Jejjab aikuj baaṃ. Jej aikuji kein tariṇae ko an Anij ej letok ñan kōj rainin. Ebajjeet? Jen juṃae tebōḷ. Jen juṃae tebōḷ. Im Paul ej lukkuun kaalikkar ijin ilo an ba ijin bwe jen bōk kein tariṇae ko an Anij ilo kōj. Ebajjeet? Kōnke jen maroñ in juṃae ri kōjdat eo. Wōn eo ri kōjdat rainin? Ri nana eo. Wōn eo ri nana? Tebōḷ. Amen. Rainin jejjab juṃae kanniōk ñan kanniōk, ak jej juṃae eta ko an tebōḷ. Amen. Ewi wāween bwe in maroñ juṃae tebōḷ? Nōṃba jilu, pen ilo tōmak. Wow. Etke iaikuj in pen ilo tōmak in? Kōnke in maroñ in juṃae tebōḷ. 1 Piter 5 jebta 9 eoon ej ba, koṃwin pen ilo tōmak eo ami im juṃae, bwe koṃwin jeḷā bwe ri tōmak ro ṃōttami ilo peḷaakin laḷ in rej barāinwōt eñtaan kōn ejja men ko wōt koṃij eñtaan kaki. Pen meḷeḷein kōjñeñe. Pen meḷeḷein katōt eok. Pen meḷeḷein dāpdep wōt ilo tōmak in. Amen. Ebajjeet? Kōnke kōjro en juṃae tebōḷ. Amen. Rikaki ro, leader ro, ri tōl ro, armej ro nejin Anij, jab reiḷọk wōt im lale an tebōḷ ṃan family eo aṃ. Ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Kwō aikuj in pukot Anij. Ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane? Ṃwilaḷḷọk ilo naan ko an Anij. Ta eo kwōj aikuj in kōṃṃane? Kōṃṃan bwe iien ko aṃ ippān Anij ren first priority ñan eok. Imaroñ roñ amen? Jab kōtḷọk bwe tebōḷ en ṃan baaṃle eo aṃ kōn kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ rejjab eṃṃan. Wow. Etke eaorōk bwe jen juṃae tebōḷ? Kōnke en jab itok in kọkkure kwe im family eo aṃ. Im ta eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane āinwōt jet ro nejin Anij? Kobrak eok kōn Jetōb. Kobrak eok kōn kajoor. Ebajeet? Kōnke kwōn maroñ in juṃae devil. Ewi wāween bwe in juṃae devil? Nōṃba 4, jar. Amen. Matu 26:41 ej ba koṃwin ekkōl im jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Ñe ejjeḷọk jar, ejjeḷọk kajoor. Ñe ejjeḷọk jar, kwōban kajoor. Ak ñe kwōnaaj jar, Anij enaaj lewōj ñan eok kajoor ñan ta? Ñan juṃae etao ko an devil. Lale ṃōk ta in ej ba ijin ilo bok in Matu 26 im 41 eoon, koṃwin ekkōl. Ilo bar juon wāween, kwōn kōpooj eok. Armej ro an Anij ilo King, kwōn kōpooj eok ilo aṃ ta? Jar. Ebajeet? Kōnke kōjro en jab deḷọñ ilo kapo. Amen. Jar meḷeḷein jar aolep raan. Jar meḷeḷein epaake Anij. Jar meḷeḷein kepaak Anij. Jar meḷeḷein kōnono ippān Irooj. Ejjeḷọk jar, ejjeḷọk power. Ñan ta? Ñan juṃae etao ko an devil. Eñin unin arro struggle. Eñin unin arro stuck ijo kōjro stuck ie. Kōnke kōjro empty, no power. Ejjeḷọk kajoor. Ejabwe kajoor ilo kwe ñan juṃae etao ko an devil. Ebajeet? Kwe empty. Edik amen. En kar aolep rej ba amen. Men eo kein kāemān ej jar. Ewi wāween bwe in juṃae devil? Aolep ren ba jar ippān doon. Eñin ej key eo ñan kwe im ña. Amen. Eñin ej key eo ñan kwe im ña bwe kōjro en jar. Ijo kuṇaarro in itok im jar. Kotak baaṃle eo aṃ. Kotak ajri ro nejiṃ. Kotak jikin jerbal eo aṃ. Ebajeet? Kwōn jab deḷọñ ilo kapo. Rainin ri Kristian rej etal jān jerbal eo an Anij. Ebajeet? Kōnke ejjeḷọk power ñan juṃae etao ko an devil. Iọkwe bwe in kar kwaḷọk ñan community in. Amen. Koṃwin ekkōl im jar bwe koṃwin jab deḷọñ ilo kapo. Kōjro naaj lo po, kōjro naaj po ñe kōjro ban jar. Amen. Ewi wāween bwe in juṃae devil? Ej jar. Ebajeet? Jar ej key eo ñan kōjro. Iar bar kōnono kōn men in elōñ wiik remootḷọk. Bwe ñe kwōban jar, innām kwōban kajoor ñan juṃae devil. Amen. Jar ej key eo ñan dāpij kōj bwe jen maroñ in juṃae devil. Ejjeḷọk jar, ejjeḷọk kajoor. Ak ñe kwōnaaj jar, ej letok kajoor ñan ta? Ñan juṃae devil. Ejjeḷọk jar, ejjeḷọk kajoor. Ak ñe kwōnaaj jar, enaaj letok ñan eok kajoor ñan ta? Ñan juṃae devil. Woo! Ewi wāween bwe in maroñ juṃae devil? Nōṃba 5, kwaḷọk jerọwiwi ko aṃ. Amen. Jemes 5 jebta im 16 eoon ej ba ijin, kōn men in koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon. Juon men eo elukkuun pen ippān ri Kristian ej kwaḷọk ta ko ear kōṃṃani. Amen. Ak lale ṃōk ta in Jemes ej ba ijin, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon. Ñan wōn? Ñan wōn? Eḷaptata rikaki ro aṃ. Amen. Ebajeet? Kōnke kwōn maroñ in juṃae etao ko an devil. Koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon bwe koṃwin maroñ in mour. Koṃwin maroñ in ta? Koṃwin maroñ in ta? Mour. Bwe jar an juon ri-wānōk, roñjake, jar an juon ri-wānōk ekajoor im eḷap tokjān. Āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jilu men ko ña iar bōktok ñan kōjro ilo jota in. Nōṃba 1, ṃool im wānōk. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ṃool. Kōṃṃan bwe kwōn ṃool. Kōṃṃan bwe kwōn mour wānōk. Kōṃṃan bwe kwōn mour kwōjarjar. Paul ej ba ilo Epesōs 6 jebta im 14 eoon, innām koṃwin jutak im pojak, koṃwin bōk ṃool. Koṃwin bōk ta? Come on, koṃwin bōk ta? Bwe en ami kañūr. Koṃwin kōṇak wānōk bwe en ami penjān ob. Ewi wāween bwe in maroñ juṃae tebōḷ? Bōk ṃool. Mour kōn ṃool im mour kwōjarjar. Ebajjeet? Kōnke kōjro en pojak in juṃae ri nana eo. Amen. Kōjro en pojak in juṃae ri nana eo. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, innām koṃwin jutak im pojak. Koṃwin bōk ṃool. Koṃwin bōk ṃool. Armej ro an Anij jen ṃool. Jen ṃool ilo iien ko an Anij. Jen ṃool kōn mour ko ad. Jen ṃool ñan kōj make. Jen ṃool kōn ta ko jej ba. Jen ṃool ilo ad jerbal ñan Anij. Jej aikuj in ṃool. Im ejjab men in wōt, ak jen wānōk. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj in ṃool im wānōk. Āinwōt an Paul ba ijin, innām koṃwin jutak im pojak. Ejjab ba koṃwin kiki. Ejjab ba koṃwin pād bajjek. Ak ej ba ijin, koṃwin jutak im pojak. Koṃwin bōk ṃool. Kein tariṇae nōṃba 1, ṃool. Ebajjeet kōjro en kọkkure aolep jerbal ko an ri nana eo ilo an itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepelḷọk. Hallelujah. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Nōṃba 2, tōmak. Epesōs 6:16, iien otemjej koṃwin bōk tōmak. Koṃwin ta? Come on, ippān doon, koṃwin ta? Koṃwin bōk tōmak. Bwe en ami kein kōttōrak. Innām koṃ naaj maroñ kune ṃade kijeek eo an ri nana eo, eo enaaj wekar koṃ kake. Tōmak. Jej aikuj in mour kōn tōmak. Amen. Epesōs, ak Hibru 11 jebta 1 eoon, ej ba eñin tōmak. Bwe ej lukkuun dem būruōṃ kōn men eo kwōjjab loe. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj nōṃba 3 im āliktata, lọmọọr. Aolep ren ba lọmọọr. Epesōs 6:17, koṃwin bōk lọmọọr bwe en ami elōmet. Kwōmaroñ in struggle. Kwōmaroñ in pād ijo kwōj pād ie. Kwōmaroñ in stuck ijo kwōj pād ie. Ak ñe kwōnaaj bōk lọmọọr, Anij ej bōktok kemour. Anij ej bōktok rōḷọk. Ebajjeet ej ba ijin, koṃwin bōk lọmọọr bwe en ami elōmet im naan in Anij bwe en ami jāje eo Jetōb Kwōjarjar ej lewōj ñan koṃ. Amen. Lọmọọr ej ñan aolep. Ña iar bar kōnono kake ilo Sunday eo. Lọmọọr ej ñan ri ettā, ri utiej, ri ṃweiie, ro ejjeḷọk aer jāān. Lọmọọr ej ñan eok. Amen. Lọmọọr in ej ñan aolep. Koṃwin bōk lọmọọr bwe en ami elōmet. Koṃwin bōk lọmọọr bwe en ami elōmet im naan in Anij bwe en ami jāje. Ñe ejako naan eo, innām kōjro ban juṃae tebōḷ. Ak kwōnaaj doon naan eo ilo būruōṃ. Ilo Jon 1 jebta, 1 eoon, ej ba naan eo im Anij rej juon wōt. Meḷeḷein, naan eo ej Anij. Ilo aṃ kadeḷọñ naan eo, kwōj kadeḷọñ Anij ilo būruōṃ. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen bōk lọmọọr. Jen bōk lọmọọr bwe en ad eḷmōt, im naan in Anij bwe en ad jāje. Wow. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo jọteen in. Juṃae tebōḷ. Ilo wiik in, kōjro naaj juṃae tebōḷ. Ejjeḷọk ri Kristian ilo an ṃwiin. Wiik in kōjro naaj juṃae tebōḷ. Im aolepen men kein kōjro ar katak ilo jọteen in rej kiiō ñan kwe im ña bwe kōjro en maroñ juṃae ri nana eo. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs im jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ ilo jọteen in. Aet ejjab jide bwe kōmin roñjake ta in kwōj jiroñ kōm. Ewōr juon wōt aṃ ri kōjdat ej ri nana eo. Eo me ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepelḷọk. Kōṃṃan bwe kōmin jab pād ilo kūr eo aṃ. Im ña ij jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm ilo jọteen in. Katakin kōm wāween am juṃae ri nana eo. Letok ñan kōm aolep kein tariṇae kein bwe kōmin maroñ juṃae ri nana in. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Aet Irooj, koṃṃool. Come on. Kotak kain kōm ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn eọroñ jar. Ij bukwelōlō, bukwelōlō ilo aō kajoor. Ilo būruō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kautiej ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Aikuj eok Irooj. Eọroñ jar. Lewōj eok. O, ña ij lewōj eok. Aet, ña ij lewōj eok. Lewōj aolepen aō. Lewōj eok. Ña ij, ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan aolep. Kwōkōṇaan itok im joḷọk jidik iien. Kōtḷọk bwe Irooj ej lewōj ñan eok kajoor bwe kwōn maroñ in juṃae tebōḷ. Come on, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Joḷọk jidik iien. O, ña ij lewōj eok. Wōnṃaantak jān ijo kwōj pād ie. Ña ij O ña ij lewōj eō. Wōj aolep. Here I am, broken before you. All I need. O Jisōs, koṃṃool. Ij lewōj rūkaki in, Jetōb Kwōjarjar. Letok ñan e kajoor. Letok ñan e kajoor. Fire in Jesus. O, ña ij jar kōn kajoor in bwe en itok ioon ilo an naaj face-i ta kein reppen. En juṃae ri nana eo ilo etan Jisōs. Jobaba rababa. O, letok ñan e kajoor. Fresh fire, fresh power. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Letok ñan e kajoor. Letok ñan e kajoor. Ñan juṃae ri nana eo. Ñan juṃae ri nana eo ilo etan Jisōs. Jobaba mama. Ña ij jar kōn kajoor. Ña ij jar kōn kajoor. Ña ij jar kōn kajoor. Ña ij jar kōn kajoor in ilo etan Jisōs. Ña ij jar kōn kajoor in ilo etan Jisōs. O, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij jar kōn kajoor in bwe en itok ioon. O, ilo etan Jisōs. Jobarababa, letok ñan e kajoor. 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 Ilo wiik in Irooj. O, letok ñan kōm kajoor in. Jobalabarobo. O, Ña e Irooj. Ij ṃōjṇọ iṃaan mejaṃ. Ij bukwelōlō ilo aō kajoor. O, ilo būruō. Ilo būruō ij kūr ñan eok. Ij aikuj eok Irooj. Kwōn eọroñ aō jar. Ña ij, o ña ij lewōj eō. Come on, ijo kwōj pād ie. Eñin jerọwiwi ro ilo jọteen in, eñin jerọwiwi ilo jọteen in. Ña ij lewōj eō. Ña ij lewōj aolepen aō. Bar juon, ña ij, ña ij lewōj eō. Lewōj eō. O, ña ij lewōj aolepen aō. Bar juon ippān doon, ña ij, o ña ij lewōj eō. Ilo wiik in Irooj. Ña ij lewōj aolep jerbal ko aō. O, ña ij lewōj aolepen aō. Edeṇe ippān doon, ña ij, ij lewōj eō. O Jisōs, koṃṃool. Lewōj eō. Ña ij lewōj aolepen aō. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jeova. Hallelujah. Koṃ maroñ rọọl im jijet ijoko koṃij pād ie. Jọteen in jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej ñan vision. Ilo ad wōj door wōt kōjatdikdik in bwe eñin men eo jenaaj kōṃṃane ilo iien kwōjkwōj in iṃōn kōppād in. Hallelujah. Kwaikuj juon aṃ envelope lelōñ ḷọk peiṃ ijoko kwōj pād ie. Praise God. Elōñ ke ajri? Lelōñ ḷọk peiṃ ijoko kwōj pād ie. Eñin wāween eo jej kōṃṃane. Unin ad kōṃṃane men in im continue kōṃṃane bwe jen maroñ in pay off building ko ad. Im ilo eklejia kein an ri-Ṃajeḷ King, elōñ adeañ building jej own i. Bwe jen maroñ in rōḷọk jān ta in eto ad lokjak kake. Ña ikōṇaan bwe kwōn bōk kuṇaaṃ, eḷaptata ri-tōl ro, member ro ilo eklejia in. Bōk ijo kuṇaaṃ. Kwōj pād ilo online, kwōjaje kilen likūt 1000 eo aṃ, kwōjaje kilen kōjerbal 1000 eo aṃ. Leḷọk ñan vision in. Hallelujah. Lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk vision offering ilo jọteen in. Kwōj leḷọk ilo online? Okay. Jouj im kaalikkare ilo aṃ leḷọk ilo online. Jisōs koṃṃool. Elōñ ke jelikjab jāne? Lelōñ ḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, you are holy. Are you Lord God Almighty. Lelōñ ḷọk peiṃ ñe jelikjab jān kwe. Kobarabadede. Worthy is the Lamb. Amen. Kwōjarjar, kwōjarjar, Anij ekajoor Irooj. Kwōjarjar, kwōjarjar, Anij ekajoor Irooj, im etōllọk, im etōllọk, kwōjarjar. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn ta in kwōj jiroñ kōm ilo jọteen in. Bwe kōmin maroñ juṃae tebōḷ. Irooj, kwōj letok ñan kōm kein tariṇae kein bwe kōmin maroñ juṃae tebōḷ im eta ko an. Ña ij jar bwe kwōn seal-i naan in ilo būruōm. Kōmin mour kake ilo wiik in. Aolep men ko reppen kōmin ej iooni im rej itok jān ri nana eo. Irooj, ededeḷọk aṃ jiroñ kōm im katakin kōm wāween aṃ face to face ippān ri nana eo. Kiiō ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Rein rej tune in barāinwōt, Irooj Jisōs. Rein rej pād ilo jọteen in, kōjeraaṃṃan er. Ña ij lewōj aolep family kein im rej leḷọk ñan vision offering in ilo am continue kōṃṃane ta in kōmij kōṃṃane ñan pay off building kein am. Irooj, kwōj Anij in jeraaṃṃan. Kwe eo kobrak kōn ṃweiie im jeraaṃṃan. Kwe eo kwōj letok, kwe eo kwōj kōṃṃan bwe en bōk jikin ta kein kōmij jab maroñi. Anij, kwe wōt kwōmaroñ. Eñin unin am itok im lewōj ñan eok ilo jọteen in. Kiiō ña ij jar, come on, lelōñḷọk peiṃ, jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan aolep family kein raar itok ilo jọteen in, rein rej tune in barāinwōt. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm kajjojo. Jeraaṃṃan eo aṃ en itok ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jisōs ña ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj.